doang, timnya 8 lagi enggak ada. Halal bihalal menjadi cara Aldian Fauzan Ramdan Sumarna, anggota DPRD Kota Cirebon dari Partai Amanat Nasional, untuk mengokohkan dan menjaga soliditas dengan tim pemenangan serta konstituen. Halal bihalal yang dikemas sembari nonton bareng Timnas Indonesia di ajang Piala Asia U23 ini penuh dengan kebersamaan. Mulai dari orang tua, muda, anak-anak, bahkan hingga ibu-ibu ikut dalam euforia kebersamaan dan memberi dukungan kepada Timnas Indonesia saat berlaga di semifinal AFC U23 melawan Uzbekistan. Momen halal bihalal pun menjadi lebih seru karena seluruh tim sukses dan konstituen Aldian Fauzan Ramdan Sumarna membaur dalam penuh kehangatan. Aldian Fauzan Ramdan Sumarna juga berkomitmen untuk terus menjaga kekompakan seluruh elemen pemenangan saat pemilihan legislatif. Serta usai pengumuman KPU dan dinyatakan terpilih untuk melenggang ke Griya Sawala, Aldian Fauzan Ramdan Sumarna akan konsisten memberikan perhatian kepada olahraga di Kota Cirebon, salah satunya sepak bola. Kami itu acara halal bilhalal yang kemarin belum sempat pas ketika lagi bulan puasa. Nah, kenapa nggak dilaksanakan di bulan puasa? Karena kami pada waktu itu belum ditetapkan oleh KPU. Nah, adapun kami halal bilhalal beserta nonton bareng Timnas Indonesia di semifinal melawan Uzbekistan. Itu adalah suatu bentuk penghargaan dan bentuk jiwa nasionalisme kita untuk selalu mendukung apapun untuk negara kita. Sementara dalam momen keberadaan halal bihalal Idul Fitri 1445 Hijriah dan nonton bareng Timnas Indonesia ini, Aldian juga memberikan apresiasi tinggi terhadap kekompakan tim sukses dan konstituen yang sangat solid dan menitipkan apresiasi serta harapan kepada Aldian untuk membawa pembangunan di Kota Cirebon yang lebih baik. Di lain sisi, setelah dinyatakan terpilih oleh KPU sebagai anggota DPRD Kota Cirebon, Aldian berkomitmen akan bekerja sepenuh hati untuk mewujudkan harapan serta aspirasi masyarakat dan memberikan perubahan untuk pembangunan dan kesejahteraan masyarakat di Kota Cirebon. Muhammad Solihin, RCTV, Cirebon.